Day, excuse me. Kanang naro ko'y pangutana ha. Kinsa man nga mga vlogger dire sa Bohol nga nailhan ninyo? Kanang mga sikat nga vlogger dire sa Bohol nga nailhan ninyo? Wala. Kuan, kanang pangutanan ako. Kinsay naka-follow og Thompson Vlog? Ako? Followers kag Thompson Vlog? Oo. Promise? Yes. Sige. Ikaw Inday, ikaw? Dili? So sige ha, kay followers man kag Thompson Vlog. Oh, pang-snack sa followers man kag Thompson Vlog. Thank you. Sige. Thank you. Sige. A moment before. Nakoy pangutana. Taga-asa mo dire sa Tubigon? Oriental. Taga Poc Oriental mo? Oh, kinsay mga vlogger nga inyong nailhan dire sa Bohol? Vlog. Kailangan Thompson Vlog? Oo. Followers kag Thompson Vlog de. Ikaw dai. Followers kag Thompson Vlog de. A few moments later. Ma'am, taga-asa ka? Nakakalapit. Taga Kalapi. So kanang nakara koy pangutana gamay ha kanang kinsa man nga mga vlogger dire sa Bohol nga imong nailhan? Vlogger sa Bohol? Ah. Kanang mga ilado nga vlogger dire sa Bohol. I think si Buan, like ni Erica Ahern. Anya. Iwi Vlog. Si Motosikop. So followers ka na nila. Oo. Nila Motosikop, nila Iwi Vlog. Titiktak ko. Sige, ako pangutana ha. Naka-follow ka og Thompson Vlog? I think gigaan ko ka ng murag speaker mo sa reto. So followers kag Thompson Vlog. I-follow pa. Dili ba ka followers karon? Taga-asa mo ma'am sir? Taga Clarin mo sir sa Bukaw Clarin. Ba, taga Bukaw Clarin. So nakoy pangutana ha. Kana kinsay naka-follow ninyo og Thompson Vlog? Bukaw. Hindi mo may bukit. Wala pa mo gabli tana. Daghang salamat ha. Daghang salamat. Sige bye. Yes. Makita mo sa akong video ma'am ha. Sige. Thank you. Sige bye. Sige, thank you. Kanang day, excuse me. Kanang naro ko'y pangutana ha. Kinsa man nga mga vlogger dire sa Bohol nga nailhan ninyo? Kanang mga sikat nga vlogger dire sa Bohol nga nailhan ninyo? Wala. Kuan, kanang pangutanan ako. Kinsay naka-follow og Thompson Vlog? Ako? Followers kag Thompson Vlog? Oo. Promise? Yes. Sige. Ikaw Inday, ikaw? Dili? So sige ha, kay followers man kag Thompson Vlog. Oh, pang-snack sa followers man kag Thompson Vlog. Thank you. Sige.